Rúmlega helmingur heimila í landinu á erfitt með að ná endum saman. Hagfræðingur hjá ASÍ segir að þetta geti verið vísbending að úrræðin sem ætluð eru þeim sem verst séu staddir virki ekki sem skyldi. Fjárhagsstaða heimilanna verri nú en hún hefur verið undanfarin ár. Þetta sýna niðurstöður lífskjararannsóknar Hagstofu Íslands sem birtar voru í dag. Rannsóknin byggð á svörum sem fengust frá rúmlega 3000 heimilum. Þetta eru ekki góða niðurstöður. Það þarna ríflega helmingur heimila sem telur erfitt að ná endum saman um hver mánaðamót og það eru auðvitað sláandi niðurstöður. En það er kannski ekkert að segja að koma mann á óvart. Við höfum auðvitað séð kaupmátt ráðstöfunartekna heimilanna rýrna nærri þriðjung núna frá hruni. 10% heimila í vanskilum með húsnæðislán eða leigu. Henný segir það áhyggjuefni að fjöldinn nánast sá sami og í fyrra. Það geti bent til þess að þau úrræði sem standa skuldugum heimilum til boða virki ekki sem skyldi, auk þess sem hægt gangi að leysa úr einstökum málum. Og það er auðvitað slæmt því að á meðan þá liggja málin ókláruð og fólk í vanskilum með sín lán. Og eins þetta úrræði sem átt að gagnast svona heimilum í vondri stöðu hjá bönkunum, þessi sértæka skuldaaðlögun, hún hefur heldur ekki verið að skila kannski miklum árangri og mun færri heimili sem hafa farið í gegnum það úrræði en svona áætlanir gerðu ráð fyrir.